الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас баракат бугеб, цинги рахӀматал рещтӀунеблъун батаги нилъер тӀаде бачӀараб гьаб мусги, нилъер гӀундузда рагӀарабщинаб жо рекӀелъе кколеб, рекӀелъе ккаралда гӀамал гьабизе нилъее Аллагьасги тавфикъ гьабулеблъунги батаги гьеб. Гьанже авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, кидавго киназего мисаллъун вугелъул. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Аллагьасул чапарасулъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, нужее нахърилълъине берцинаб мисал бугин абун буго ТӀадегӀанав Аллагьас. Гьев аварагасдасан мисал босун хӀалтӀулеб къагӀида лъугьайги ха нилъер. Цо дидаги гьаб тӀоцебе дие гьаб гӀелмуялъул дарс лъурав чи вукӀана, гьев ГӀусманиланги абун нижехъа цӀаларав чи. Авги, гьанже гьав колхозал ругел заман бугоха. Гьавги цоги-цогидалги гъуре колхозалъул хурзал рекьизараб бакӀала ккун буго дагӀба. Асулги цогиясулги. Щиб сабаблъун букӀун батани, гьанже Аллагьасда лъалин гьеб мун. Гьанже дав чи цинги жинца бихьилин, батилин дуе гьабулеб жойинанги абун, асда тӀаде уртун вачӀине лъугьун вуго. Дав вачӀинав вихьараб маха, гьаниб бакьухъ бан букӀараб, цо кӀудияб нус букӀуна ха ханжар гӀайнаб жуха. Гьадаб бакьухъ бан букӀараб, гьадаб нус ребччелги бахъун цадахъ, ад ребччелги кьурун, цин хьурхьузе булаго, гъоба хуриса рехерахъун ГӀусманица, рахӀматуллагьи тагӀала гӀалайгьи, нагагьлъун бахъараб ццида кьецинги дав чиясде жиндаса зарал ккезе гурони хӀанкъунха. Гьагъадинал понятиялинараб абула гьанже рукӀана ха нилъер умумузул. Гьанже жакъацинги цо гьадинаб жо кканани, цинги мама, папа, аб-даб, туда-сюда бахъун телефонгин гьадинаб, цинги къукъа бакӀабилеб цо батӀияб хӀалалъул, цинги хисабаси ккун буго нилъер гӀакълу-пикриялда жаниб. Же сундул хӀасил гъабинан абунани, гьав ТӀадегӀанав Аллагьас абухъе, цинги нилъее мисал босизе. Цо дагьаб пикри гьабунани, гӀемераб батула нилъеца гьаб дуниялалъул рукъу гьабулеб, цинги къиямасеб къоялъ цо гьадинан гьабичӀеб, щай мун дуца аб анаб рамаха, цо щиб дица бицинеб, дуба рагӀи лъачӀогойищ дида абукӀараминан ккезегӀанщинаб жуха. Бокьараб дуниялалъул жо босеха гьанже нилъеца. Рукъулъулеб цинги щиб батани, ха мебель батани, гьеб босе, цинги яги цо жо цӀехезе цо валагьулев чи, яги ад ретӀулеб ретӀел, гьелда релълъараб квен-тӀех, нилъеца кинагъаб балагьулеб, кинаб пикри нилъер гъалдехун букӀунеб, нилъеца балагьула бищун лъикӀаб. ЛъикӀабги цебе тун квешаб босуларо нагагьлъун. Лъица букӀаниги, гьаб цо гьудулав чиясдаги къварагӀине батилинанги абун, гъоба лъикӀабаги тун квешаб жинцаго босун батарав чияс цӀеяс сахаб жо гьечӀиланги абула, нилъеца гӀабдалиланги рикӀкӀунаха. Гьединаб къагӀида лъугьун буго жакъа. Гьанже хӀисаб гьабеха нилъеца. ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда жинде рецц-бакъ гьабурав Аллагьасул ХӀабиб, капурзабицин жиндул ритӀухълъиялъеги вацӀцӀалъиялъеги мукӀурлъарав авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламаги усичӀого мисалалъе, щун нилъеца усе кколеб? РетӀулеб ратӀлилъги, кунеб кванилъги, гьелда релълъараб цогидабщинаб нилъерго бугеб рагъа-рачариялъулъги, щун нилъеца мисаллъун усе кколеб? БатӀав кӀудеб цинги масъала бугебищ гьаб, бичӀчӀулареб, лъалареб жо бугебищ гьаб жаниб? Нилъерго хӀисаб гьабеха. Хасго хӀисаб гьабе, цинги нилъерго лъималаздехун нилъер бугеб гьоркьоблъиялъул. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أهليكم وأنفسكم نارا. Ангурищ гьаб бугеб? يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. Аллагьас абун буго гьаб аяталда жаниб, ле, иман лъурал гӀадамал, нужеца цинги нужерго напсалги, нужерго агьлуги цӀаялдаса цӀуне. Нилъедаса бажарулареб букӀарабани абилаандай, Аллагьас гьагъаб амру нилъеде бачӀинаандай. Гьагъабасан бичӀчӀула гьечӀо, нилъедаса бажаризахъане буго нилъгоги нилъер лъималги цӀаялдаса цӀунун. ГьажагӀал цӀаялъеги гьабун буго гьаниб сипатал. Гьеб лъалеб батила, рагӀун батила, цинги бажаризахъане бугогури, балагьараб маха. Цо гьеб, кӀиабилеб иргаялда, нилъеца агъаз гьечӀого танани гьагъаб бакӀалдаса гӀебеде иш, цӀехезахъане бугогури нилъеда. Абилараби Аллагьас? Нужее лъимал кьун рукӀана, нужее рукьизарун рукӀана, нужее ресал кьун рукӀана, нужее санагӀалъаби кьун рукӀана, щиб нужеца эзда малъара? Гьанже жакъа къоялда жаниб батӀал нужер гьаниб бугеб жо дида лъаларо. Жиндухъ балагьун бицине ккола гьав чияс хабар дидаго сверухъ бихьулелъул хӀисаб абураб махалъ. Цинги гьагъаб лъимер жужахӀалъул цӀаялдаса цӀунизелъун къоялда жаниб 15 минут хвезабулев чи чан вугев? Гьагъазе цо санагӀатаб лъикӀаб рагӀи малъизениги, гьагъаз цинги гьудуба мадрасаялда бугеб дарсил щиб бугеб, яги щиб къагӀидаялъул хьвада-чӀвади гьасул бугеб, цевеги гӀодов чӀезавун цо история бицуни ханилъарго умумузул, гьелда релълъараб цогидаб тӀокӀаб жо бажарулареб батани, гьагъаб лъимада гӀамал гьабула бугебищ нилъеца? Гьанже гъаб гӀамалги гьабичӀого букӀа-букӀа, агъаз гьечӀого гъабги биччан тун, къиямасеб къоялъ ТӀадегӀанав Аллагьасда цере чӀараб къоялъ щиб нилъер ккезе бугеб? Аллагьас хъван батани, цо дагьаб хадуб бачӀине гьелъулги, цинги Къуръаналдасан аят. Аварагас абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «كل مولود يولد على الفطرة». Кинабниги гьаб дуниялалде бачӀинебщинаб лъимер, гьабураб лъимер, гьагъаб лъимер гьабулин абун буго бацӀцӀадаб рижиялда. Кинагъаб? Жинца цинги ритӀухълъи къабул гьабизеги бажарулеб, гьебги бокьулеб, цинги гьелъие гӀараб гӀакълу-пикри жиндулъги бугеб гьабулила гьагъаб гьабулебщинаб рижи лъимер. Хадуб щиб кколеб? Гьанже эбел-инсудила анагьму цинги я насранияв, я ягьудияв, я мажусияв лъугьинавулила гьагъалъ. Щабун даб жудеца бихьизабула бугеб мисалалда лъун, яги жудеца гьаб мекъиса малъун хагъасда. Гьанже, алхӀамдулиллагь, шукру, жакъа нилъер лъималазул мажусиялги ягьудиялги лъугьинеризе хӀалтӀулел чагӀи гуро. Амма илан абунани, жакъа нилъ руго хӀалтӀичӀого чӀеялъ, гьагъал лъималазул агъазги гьабичӀого, цинги гьагъал гӀадада хвезарула руго нилъецаго. ГӀемерасда бааса гӀебеде. Цо расе гуреб жо гӀадин ккун, гьадинан бицараб махаги цинха. Гьагъанан бицараб махаги цин, ва дица бугодай, гьагъа багъала цо агъаз гьечӀолъи биччад вуайнан ургъичӀого. ГӀемерал рукьиялъ гъал лъимал букьа-букьараб бусун, букьа-букьараб гьабизе риччан, гьудав цоясул бугеб щиб букӀаниги дуниялалъул матагӀ гьасулги букӀинебизе вакеран хъдун. Ле, бищун кутакаб амру буго ахират. Ахираталда витӀун кколеб хӀал гьабизе ккелареб битӀуцебесеб иргаялда. Бокьиларебищ нилъее нилъ хвараб мехалъ хабатӀе вахун гьас дугӀа гьабизе? Мой пахан тоже молился когда-то, ин анган ватӀни вачӀун вугъа шагьаралдаги вукӀун. Ад букӀараб цинги эбел-инсулъура бусурбанал цӀарги хисун, цо кӀаличаб къоялъ гьаруниги цинги чӀамулаго пицӀгин, ани терезе вачӀун. Гьагъанаб лъимерги куцун дувай араб маха дубат жавабчилъи лъица кьезехъани букӀун. Гьебго заманаялъ хӀисаб гьабе. Кириялъул хӀисаб гьабе нилъеца. Гьагъаб лъимада шагьадатги битӀизабун, къулгьу малъун, алхӀам малъун, мисалалъе, как базе малъана инсуца гури, яги эбелалъ. ТӀуцебесеб мадраса эбел-эменлъидал гьагъаб лъимаде ругел. Гьагъаб лъимад барабщинаб какил кири буго гьазие. Гьаз гьагъасда малъарабщинаб, гьагъас гьабурабщинаб гӀамалалъул кири буго гьазиеги. Гьаб дуниялалъул бакӀарулин нилъеца мун иззагӀан къварагӀарабги къварагӀинчӀебги, дуба ахираталде гьагъадагӀан кутакалда къварагӀараб, гьагъадагӀан бигьаго щулеб кириги бакӀаричӀого, Аллагьасда цеве гӀадада хвезе мун нилъее кьураб доб бацӀцӀадаб рижигин дура рахъун чӀараб маха, щиб жаваб кьуреб нилъеца? Яги кӀулебищ нилъеда гьелъул жаваб кьезе? Жакъа кӀула гьаниб дуниялалда. Амма хадуб захӀматаб бакӀалде ккола иш. Нилъ хун хадуб нилъее жудеца дугӀаги гьабун, бигьалъи нилъее гьабулеллъун, Гьареги нилъер лъимал ТӀадегӀанав Аллагьас. Гьанже гьаниб абун буго, нилъее нахърилълъине мисал, Къуръан, хӀадис, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам сиратлъидалха бугеб. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله, Аллагьги тун, жинца цевехъанлъун шайтӀан ккурав чи, иннагьун буго, فقد خسر خسرانا مبينا, баянаб банкруталде ккарав чи вуго гьев къиямасеб къуялъ. ГьечӀо гъасие хвасарлъи ккола дуба. Щиб гьабун гъаб? Гъаб шайтӀаналъ щиб гьабулеб? يعدهم ويمنيهم. Гьабилаб кӀиябго рагӀиялъул хӀисабе нилъеца, يعدهم. Гьелъ нужее гьарула рукӀунарел къутӀаби. Гьадинанги букӀина, гьадинанги гьабила, гьадинан ккела, гьудаб щибали, кинали анабун рукӀунарел, лъугьунарел къутӀаби гьарулила шайтӀаналъ нилъее махсарида кквезе гьагъанан, цинги бичӀчӀизабулила гъалъ нилъеда гъаб чу, ويمنيهم, хьулалги хала гьарулила нилъее кидав гӀумруялъ щулареб жуялъул хьулазда рукӀунила. وما يعدهم الشيطان إلا غرورا, нилъее къутӀи, шайтӀаналъ гьабулеб къутӀи гьебги букӀунаро, гуккел гурунани. Гьагъа бакӀала нилъеца хӀисабеха. Цо интерес гьаб жо ккола гьаб заманаялъ. Гьудува кивали угев капурал эбел-инсул рукъу гӀарав цо гӀурусав, вахъинеги вахъун гьудуба инсан цо лъачӀебха Илистан кодобе щварав цо «Ассалам» газетниги, яги цо Къуръаналъул переводниги. Щиб букӀан жо, динияб жоги босун гьадавги цӀалун, гьадаб бакъасан гьаб исламияб цо нур рекӀелъе гьитӀинкӀун гьадав чи бусурманлъула вуго. Гьанив бусурбабазда гьоркьов гӀезеги гӀун, кинабго бусурбабазул цинги хьвада-чӀвадиги, динги эбги дабги лъазеги лъадулев цо чи гьанив вахъун мекъиса осине осун къосуна вуго. Гьасул талихӀ къойналъул бичӀчӀула бугеб нилъеда. Щиб гьабун бугеб жо гъаб? Нилъер эбел-инсул рахъалдасанги буго гъоба цо гӀунгутӀи. Гьагъаб гьитӀинаб къоялдаса нахъе гъаб кьурун, гъал лъималазде адаб кьеялде гьабичӀеб агъазалъул. Гьанже аварагас абунилан буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, хӀадисалда буго, гьабги Бухарияс бицараб хӀадис буго: «ما من عبد يسترعيه الله رعيته», цониги лагъ гьечӀо Аллагьас жинде рагӀият кьурав. Ай, хъизанги, лъималги, агьлуги Аллагьас жинде кьурав цониги лагъ гьечӀо, ин абула буго, цинги: «يموت يوم يموت وهو غاش لرعيته», гьанже гьав чи хулеб къоялъги хун, жинца жиндул рагӀият махсарида кколевлъунги вукӀун. Ле. Бокьарасда гьикъе нилъеда. Дуца дурго чӀужуги лъималги цинги махсарида кколелищан абецун нилъеда я. Ба, кисайин кколей гьезие гӀоло вугин дова хъунчӀун, цинги къасе макьу щуларин, къад хӀалхьи щуларин дие гьезие хӀалтӀула вукӀун аб ахӀула нилъеца. Щиб махсарида кквей гьагъа? Щиб махсарида кквей гури? Нилъеца гьагъал лъималазда нилъеда вуги цадахъ бичӀчӀизабула гьечӀо, гьудуба гьадаб сират букӀин. Нилъеца гьагъазда бехе инебун жибго гьагъаб макьилъ бихьулеб хӀал лъугьинебула гьечӀо, хӀисаб-суал букӀин. Нилъеца бицуна гьечӀо нилъеда вугицин, цинги цо-цо махал къучун тула буго, дуба алжан жужахӀ букӀин. Кинабго гьагъаб жуялъул рахъалъ букӀунарилан цо туманный, дуба макьилъ бихьулеб гӀадинаб представлениегин, ин абизехаб пикригин тулар буго нилъеца нилъерго агьлу хъизан. Къиямасеб къоялда нилъеда абилареби, гьаб къо цебе бугинанги абун щабун дуца дида малъичӀеб, тӀоцебе дие дал къукъа юбкабиги, цинги гьелда релълъарал телефоналги, гьелда релълъараб цогидабги, гьудал гьалал пасикъзабазул бихьараб, капурзабаздасан мисал босараб, щинаб хӀалтӀи гьабизе дунги тӀамун вукӀинчӀого, гьаб къо цебе бугинан щабун дада малъичӀебан абиларелъул. Абизе гьечӀеби. ГӀебеде бади килищги тункун абизе буго нилъеда гьасда. Абизе хъван батугеги, ил абулел гӀанал эги лъугьунгеги, эзда малъизе тавфикъ нилъее кьеги. ВатӀа гвайнаб кутакаб хӀал бугин абицунеб жо гуро, амма балагьараб маха, Къуръан хӀадисалъухъ балагьараб маха нилъ кӀанцӀизе бакӀ гьечӀеб иш буго. Кире нилъ гъораса лъутулел? Гьанже гьаниб гьал дибирзабазги гӀемераб бицунаб буго гьаб. Цо мисал бачун тела дица нужее, гьадинаб лъун буго цо предложение буго. Гьаниб цо санагӀатаб бакӀги балагьун. Цо кӀудияб, цо гьаб спортзал гӀайнаб кӀудияб бакӀ. Рукъги бан, гьабал жаниб, цинги васалги ясалги цоцаздаги рихьулел, цоцазда гаргазеги рес бугеб, цинги чӀал гӀараб мехалъ жаниреги руссунеб, цинги гьединаб цо гьадинаб дадинаб жоялъе санагӀалъиги бугеб бакӀ базин цо жакъа нилъецайин ангабун лъугьанани, дун масала бегьуларин гьеб жо гьабичӀогойин, рачӀун гьабаса тӀабула ухула, къватӀи ухула жица дун. ГӀабдал вугин анги абун. Амма гьадав цоясул бихьаралъулъе къецги бан, бичун босун кьолаб буго нилъеца лъималахъе гьеб. Гьагъаб телефоналда жанисан бокьарай яс гьалда бокьарав вас гаргала гьечӀеви. Гьаб бакъала хьибилалда гӀодукъун вугев инсудаги гьудуяхъуниги эбелалда лъазе лъачӀого бокьараб кагъталги гьебдабги хъвадула гьечӀеби. Гьагъабала жанисан рукьиги кьалги ина гьечӀеби. Жудерго рукъу ккараб лъикӀаб квешабги жугдицин цо-цо бетӀер сверараб халкъалъ гьаб интернеталда лъугьа гьечӀеби. Жиндулго чӀужу бахӀар гьарураб махъ айжуги ва бергъач холеб махъ айжуги яхъун гьагъал тӀегин гьав ялъула гьечӀей. Гьеб гурищ гьеб дица абулаб буго гӀадинаб цо кӀудияб клуб? Я. Даб ДалтӀе ночной клубилан абулаб буго даб ва шагьаралъа рехе гьечӀи хагъанаб бакӀал рагьун. Гьаб нилъер кисине ругев вечный клуб буго. Гьалъие лъугӀел гьечӀо. Я макьу гуро, я квен гуро, я гьудул-гьалмагъ гуро, я как гуро, цинги цо кисинилъун бана цо кӀиго минут, зитӀа махъана, бахъун къватӀибе къакъана 5 минуталъ. Нахъе гьелъуна кисини. Хи-хи-хи, ха-ха-ха. ТикТок гьеб лаб гӀадалъ сток кьуму вукӀинав чияс. Интерес гьаб жо. Словаралда буго, гьаб, балагье дуре цо лъадулел чагӀи. Гьаб Лисанул гӀарабилан буго цо гӀараб мацӀалъул гьадинаб кӀудияб толковый словарь. Гъуре балагье гьаб тик щиб рагӀи, тук щиб рагӀи гьали. Гъуба хъван буго цӀакъ лаззаталда. Гьанже жо жани, нилъеца гьабала лъун ругел лъимал. Аллагьас битӀараб нухалде тӀуритӀеги. Гьанже гӀемераб хала гьабиларин. Нахъе гьудулзаби, Аллагьас нилъ кантӀизе гьареги. БукӀунаан даб цо дун гьитӀинаб заманалъ букӀуна, ва, ав гьекъулев чи рагӀулила ав, цинги гьасул цинги мехтулевила авила, бищун квешаб жолъун букӀана гъаб гьекъулди жуйха. Жакъа бугеб мехтел буго вихьинде кутакалда захӀматаб мехтел. Телефоналгуликал ругури, ватсапиюнал ругури, гъураса ратӀа лъоларел, цинги мехтун динан лъедай кколарел, гьагъаб лъугьун буго цинги гьаб телефон, щибила гьабила гӀурусалъ иш гьаб абилебалиха предмет роскоши. Гьавила гьадинаб кӀудияб телефонги бугев, ресги бугев, бечедав, крутой чи вугин дов. Нилъеда къучун тугеха, диналъул вацал. Крутой чи, крутицги гьавун дова сираталъул кьутӀасан виччадула гӀодове. Гьаниб крутой чагӀи рукӀунеб бакӀ гуро гьаб. Гьаб буго, цинги гӀодоре риччан хьвадизе кколеб бакӀ. Аллагьас тавфикъ кьеги. Гьанже даб къиямасеб къоялъул сипат-сурат гьабулаго, хъван буго, хӀисабе нилъеца, цинги нилъее вацал кагӀан рукьулел, эбел-эмен кагӀан рукьулел, лъимал кагӀан рукьулел нилъее, амма нилъеца цоцадехун адаб-хӀурмат гьаб дуниялалъул рокъоб танани, дуба нилъер гьуркьулъиялъул ишри букӀунаро. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Абун буго Къуръаналда: «يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه». Гьеб къо щиб? Гьеб къо буго чи жиндул вацасдаса лъутулел, жиндул чӀужу-хъизамалдаса лъутулел, жиндул лъималаздаса лъутулел, цинги гьеб къоялъ щиб бугеб? «لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه». Гьудав гьавас тӀерагӀичӀого жиндул-жиндул ургъали тӀарукӀунеб къо буго гьеб, Аллагьас нилъее гьеб бигьа гьабеги. Жиндул-жиндул ургъали тӀавугев чиясда цебе жинца гӀумру инегӀан дуниялалда хьихьун гӀезарурал лъимал цинги гӀебеде битӀун бадире килщалгин гьас къусинарунин жан чӀезе хъван батугеги Аллагьас. Аллагьас лъияв хъван батаги, унтарал сахлъаги, хваразул мунагьал рахчаги, рокъосан къвайсан хабаралъе рагӀаги, нилъер къабихӀал гӀамалал сабаблъун Аллагьас нилъеда гурхӀуларел залимзаби тӀаде тӀам бугеги. Хадуб бачӀунеблъун бугеб зуррият нилъерго гьал-лъималазе лъикӀаб мисал бихьизабизе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Ахирияб калимаги ла илагьа иллаллагь ккезе гьабеги, къиямасеб къоялъ захӀматаб хӀисаб-суалалъул бакӀалда нилъее аварагзабазул, вализабазул, шайихзабазул, цинги гӀалимзабазул, лъикӀал умумузул шапагӀатги Аллагьас камизе тугегиха. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. РачӀа нилъее нилъерго лъимал рукъизе. Аварагас малъараб хӀалалъ. Гьересияб рокьиялъ гурел, цинги хӀакъикъияб рокьиялъ.